Паттӑр пулса ҫуралмаҫҫӗ, паттӑр пулса тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти патрульпе пост службин взвод командирӗ Сергей Ежов Чӑваш Республикинче пурӑнакансемшӗн чӑн-чӑн паттӑр. Кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче ҫил-тӑвӑл алхаснӑ вӑхӑтра Атӑлӑн сулахай ҫыранӗ енчен вӑл 30 ҫынна каҫарнӑ. Хӑйӗн пурнӑҫне шеллемесӗр ҫынсене ҫӑлнӑ ентеше Раҫҫей Федерацийӗн шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев чысларӗ. Сегодня мы чествуем коллег, достойных того, чтобы о них узнала вся страна. Вӗсем пирки ҫӗршывра кӑна мар, тӗнчипех пӗлмелле. 15 регионти 23 полици ӗҫченне патшалӑх тата ведомство наградисемпе палӑртрӗҫ. Ку йышра пирӗн ентеш Сергей Ежов та. Медалью МВД России за смелость во имя спасения награжден капитан полиции Ежов Сергей Георгиевич, командир взвода патрульно-постовой службы отдела МВД России по городу Новочебоксарску. Ҫӗнӗ Шупашкарти полици капитанне медале Чӑваш Республикинчи шалти ӗҫсен министрӗ Виктор Шметков ҫакса ячӗ. Служу России! Чӑваш Республикинче пурӑнакансем Сергей Ежова тав тӑваҫҫӗ. Ытларах, паллах, вилӗмрен ҫӑлӑннӑ 30 ҫын. Ҫил-тӑвӑл ҫав вӑхӑтӗнче вара ачасем, хӗрарӑмсем кӑшкӑрнисене илтрӗм. Пулӑшӑр теҫ. Лодка патне чупса килчӗҫ пулӑшу ыйтма. Ҫав каярах вара кӑшт тӑхтасан Ҫилӗ кӑштах чарӑнсан вара вӗсене пурне те хула еннелле каҫартӑм. Йӗрке хуралҫи каллӗ-маллӗ 7-8 хут хутланӑ. Кимме 4-5 ҫын лартнӑ. Ытлашши юрамасть. Кашнинех ҫӑлӑнмалли жилетка тӑхӑнтартнӑ. Сергей Ежов хӑйне паттӑр тесе шутламасть. Ашшӗ-амӑшӗ ачаранпах кирек мӗнле ӗҫе те яваплӑ тума хӑнӑхтарнӑ ӑна. Ҫынна пулӑшасси тӗп вырӑнта уншӑн. Ну, унта шутламастӑн хӑвӑн ҫинчен. Шутланӑ, чтобы йӗркеллӗ пултӑр кама турттаран. Усамшӑн веҫех эп отпечатлап. Кӑҫал кӑна йӗрке хуралҫи хӑйӗн ӗҫтешӗсемпе пӗрле Атӑл ҫинче путакансене темиҫе хут та ҫӑлнӑ. Ку пирӗн тивӗҫ, тет вӑл. Алексей Зотиков, Ольга Павлова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.